Travel Affairs and Hills ki Minister asi Imphal da matam shangna leiraktaba asina karigumba thabak amatta pangthokpa ngamdre maram asina tongan-tonganba lukmapan na Minister Sindoknaba Leingakta Takshillagani haina Indigenous Peoples Forum Manipur ki President Ashang Kasar na phongdorakli wafam asi Indigenous Peoples Forum Manipur Naga Youth Organization Imagi Maira Youth of Manipur Rongway Naga Council Manipur Rongway Naga Laufam Imphal Area United Meitei Pangal Committee Manipur Tribal Market Management Committee amade Helpline Team Imphal Galoinana New Jekon da Laiba Tribal Market pangthokpa paugi mifam amada mahakna phongdokhibane paugi mifam aduda Ashang Kasar na hai ngasi lukmapan asigi oiba khanani nainabagi mifam ama pangthokhe maru oina Travel Affairs ki Minister asi chahi ama hena Imphal da leitabana maram oiraga travel singi oiba thabak thoram amatta ningthina tawba ngamdabagi matangda khanakhe Minister leitabana maram oiraga miyamgi oiba scheme kaya yauhanba ngamdaba amade Imphal da leiriba travel market asigi semjin sajining labaso thabak oina pangthokpa ngamdre Travel Market Management Committee ama leirabaso Minister leitabana karisu tawba ngamdre thoram amata tawba yadana Laibana, Maram Oiraga, TAN Hills Amade, Horticulture and Soil Conservation Minister Ase, Leingakta Atubada Sindoknaba Forum Masina, Chief Minister Da Ayiba Gerald Pisin Kibasu Laide Haina, Magnamagata K. Organization Mapamarang like Tadana Natraga, Pigrasomo Hanjina. Niba threat of Mayam say, a quite the face of Pangre, have say, a quite report Mayam say, complaint Mayam say, Pangjakre. Maduki Tamaktangashi organization Mapansina, Dukumba Toktaninga Matumana, the Toktaninga, a quite pull up, Pamina Raga Paptamina Bani, Adona, a quite Nashiki Pamina, but organization Mapansina, appeal Tauzari, strongly, earnestly appeal Tobadi, Masikumba say, Mutumana, the Tobirano, Aduga, Maram, Matam Chaba de Madu Mutungina, a quite Pazanawaris, Halga Chaminasi, Aduga, Madukumba, Pamdaba, Todo. Amuk matumanaw da thopakanda ngasigi organization mapansina akhoi jointly oiraga akhoi na madu pressure pigini akhoi madu approach togni haibase ngasigi mifam asida akhoi na mase maram ani se akhoi na yanabani